Assalamualaikum Jumpa lagi di channel Onca's Kitchen Di video kali ini Mama Onca mau berbagi resep croissant Roti yang lembut di dalam Namun garing di luar Untuk bahan dan cara buatnya mudah kok Ini tanpa telur Tanpa diulen Tonton terus videonya sampai selesai ya Dan jangan lupa subscribe Like, komen, dan share Dan nyalakan lonceng notifikasinya Agar tidak ketinggalan video selanjutnya untuk bahan-bahannya yuk kita siapkan 350 gram tepung terigu protein tinggi 50 gram gula pasir 200 ml susu cair 1 sendok makan margarin satu setengah sendok teh ragi instan dan seperempat sendok teh garam siapkan wadah bersih lalu masukkan tepung terigunya jangan lupa gulanya kemudian ragi instannya aku pakai permifan ini garamnya kita aduk-aduk rata sebentar Agar tercampur rata, semuanya baru. Kemudian, kita akan tambahkan susu cairnya hangat-hangat, ya. Kita aduk-aduk sampai tercampur rata. Nah, agar lebih mudah, kita gunakan tangan saja, ya. Tidak usah ragu-ragu, kita aduk-aduk sebentar. Tidak perlu diuleni terlalu lama karena ini tidak seperti roti ya yang harus diuleni sampai kalis ini cukup tercampur rata saja jadi tidak pegal-pegal untuk menguleninya tak lupa masukkan satu sendok makan margarin kita aduk kembali sampai tercampur rata dan sampai tidak lengket seperti ini lalu kita bulat-bulatkan karena kita akan mengistirahatkannya selama satu jam ya tutup dengan kain bersih seperti ini bisa juga dengan plastik wrap sambil menunggu satu jam kita bisa mengerjakan pekerjaan rumah yang lain nah ini sudah satu jam kemudian kita buka sudah agak mengembang kita akan uleni sebentar agar lebih lembut kita uleni di bawah saja Di tempat yang bersih ya Jangan lupa taburi dengan sedikit tepung terigu Agar tidak lengket Ini kita akan memanjangkannya Karena nanti akan dipotong Seperti ini kita bagi Aku bagi menjadi 12 bagian Artinya nanti Kulit croissantnya Akan menjadi 12 lapis ya ini sudah 12 bagian ukurannya dikira-kira saja lalu kemudian kita bulatkan semuanya kita bulatkan seperti ini ya ini semua sudah kita bulatkan ini nantinya kita akan pipihkan adonan koresongnya jangan lupa taburi dengan tepung terigu agar tidak lengket ini aku pipihkan dengan rolling pin sampai pipih seperti ini. Ya terus lebarkan. Memang untuk proses pembuatan croissant ini agak lama ya teman-teman ya, terutama untuk waktu mengistirahatkannya juga. Jadi sambil mengerjakan croissant ini, kita bisa nyambi untuk pekerjaan rumah yang lain. Jadi, nyantai saja, dinikmatin saja prosesnya. Walaupun agak lama, tapi nanti hasilnya insya Allah tidak mengecewakan, ya teman-teman. Ya, oh ya, ini sudah pipih, lalu kita akan wadahkan ke tempat yang agak bulat. Jangan lupa taburi dengan tepung terigu agar tidak menempel di wadahnya, ya. Kemudian olesi dengan margarin atau butter, olesi tipis-tipis saja. Kemudian kita akan pipihkan untuk adonan yang lain. Oh ya maaf, ini baksonya rame sekali karena banyak anak-anak di rumah ya. Lanjut, ini kita timpakan ke adonan yang tadi. Jangan lupa olesi margarin tipis-tipis ya. Kita lakukan sampai semua adonan croissantnya habis. Ini yang terakhir. Kita lebarkan seperti ini. Insya Allah nanti hasilnya tidak mengecewakan Lalu ini yang terakhir kita olesi dengan margarin atau butter Dan jangan lupa ditutup Karena kita akan mengistirahatkan kembali Di dalam freezer selama satu jam Jika ingin langsung digunakan Langsung diproses Atau kita simpan di chiller Jika kita akan menggunakannya nanti-nanti ya karena kalau dicilan nanti akan awet tahan lama insya Allah ya ini cukup satu jam saja karena kita akan langsung memprosesnya kembali ini plastiknya aku tidak usah diambil ya nanti digunakan jangan lupa taburi dengan tepung terigu agar tidak menempel kita pipihkan seperti ini kita lebarkan ukuran lebarnya adonannya jangan terlalu tipis pipi, dan juga jangan terlalu tebal secukupnya saja seperti ini sudah lebar sudah cukup lebar lalu kita potong menjadi 8 potong seperti pizza seperti ini ini ada satu bagian yang agak lebar banget jadi aku potong dua seperti ini terus siapkan loyang Aku alasi pakai kertas roti agar tidak menempel di loyangnya. Ini, tambahkan isiannya karena di rumah cuma ada coklat dan keju. Jadi, aku tambahkan coklat dan keju saja. Untuk teman-teman, bisa sesuai selera, bisa juga dengan isi suka deh, atau selai apapun yang teman-teman suka. Ini caranya, kita gulung seperti ini ya, tuh digulung seperti ini. Ini hasilnya sudah cantik meskipun masih adonan tapi lipatannya kelihatan ya tuh kelihatan banget tuh kemudian untuk yang lain ini caranya seperti ini ya dipotong dulu ujungnya tuh seperti itu kita gulung kalau mau gulungannya agak banyak kita renggangkan kita tarik ini kita rapatkan ya karena isiannya itu coklat takutnya meluber kalau nanti pasti dipanggang ya ini belum jadi saja udah cantik hasilnya nah kita tutup kembali dengan kain bersih kita istirahatkan selama satu jam jika sudah hampir satu jam jangan lupa panaskan oven suhu 200 derajat selama 15 menit ini sudah satu jam kita buka tutupnya sebelum masuk oven kita olesi dulu dengan satu kuning telur ditambahkan dengan madu atau SKM, susu kental manis agar nanti permukaannya lebih coklat. Golden brown-nya keluar tanpa madu atau SKM pun tidak mengapa, namun biar lebih cantik sebaiknya tambahkan kuning telur atau satu sendok teh madu atau satu sendok teh SKM. Ini sudah diolesi semua, siap masuk oven. Oh, ini aku kecilnya, yang kecil aku pisahkan ya karena takutnya mengembang nanti. Takutnya berdesak-desakan. Jika sudah dipanaskan, kita langsung masukkan saja. Kita akan memanggangnya. Panggang di suhu 175 derajat selama 45 menit atau disesuaikan dengan ovennya masing-masing ya. Ini sudah matang, aku sudah 45 atau 50 menit tuh lihat golden brownnya keluar cantik glowing oh iya jangan lupa ketika masih panas olesi dengan margarin atau butter biar wanginya atau shiny nya itu keluar cantik sekali ini glowing ya wangi juga keciumnya khas roti banget ya jika sudah dingin bisa kita konsumsi langsung ini tuh lihat tuh lipatannya kelihatan banget cantik banget dalamnya lembut luarnya garing kriuk kriuk ini kalau kedengaran beneran kedengaran kriuk kriuk kita lihat dalamnya coklatnya meleleh seperti ini ini sudah matang sudah enak ini cocok banget buat teman ngeteh teman ngopi teman ngumpul buat keluarga Dicoba resepnya, ya, teman-teman. Ya, semoga video ini bermanfaat, dan thanks for watching.